lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo dagiti compilation, ti agsasaruno a drama tayo. Kat iti maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti anus ken gagatyo adumdumngeg ditoy programa tayo. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket manipod ken ipagayam tayo nga Eric. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti Eric, tubuak ti Mountain Province, ngam iti agdamakat addaak ditoy Japan. Adu ti mangibagbaga agwapo ak kano. Jakmat paglastog, ngam talaga nga addamat langak a maipagpanakal ko. Malaksid iti dayta, nalaingak pay nga aggitara ken agkanta. Isu na laeng ta sa anak a nakaadal. Construction kan panagsukay laang iti daga wenno panaggarden ti ammok at trabaho. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat nga ibinglay ti nagbalin apadas ko maipapan kan ayat. Sangapulo atawan metten ti napalabas ngem na lang tupay laang iti lagip ko dagidi apasamak. Ketapno nalawag ti amin rugyak nga rodan ti agsalaysay. Eric, talyaw ka man na talyaw ditan. Ah? Ni Manong Dario man. Siyak man tinakita mon. Kasano, ket kasla siyak ti marigrigatan iti kanayon nga itatalyaw mo iti kalsada. Matiritir pa yung tatanggad mo iti katatalyaw mo. Anya? Unay kita matiritirin, Manong. Saan man? Amo ka. Dapat padaanan. Ni manen ading balasang. Siguro nursing student na dyan ya. Takanayon mo't ang nakapuraw tibado na. Kayan sapatos na. Ha? Nalabit na kasta, Manong Dario. Ay kadarma mo na. Itinayta kinatar mo. Masigurado. Sumpatan na kaadagos na dyan. Anya? Sika talaga, Manong Dario, ha? Kasanong armek? Kadyak pa imot amam mo. Kan may sa... mga naging gaklang iti kunkunada nga armata, bain baga. Ngamin, saan na may bagay ti may sa nursing student? Tikas kanyak a construction worker laeng. Ay sus, di mo lalangan ti trabaho tayo kas construction worker, Eric. Ngamin, no awan tayo, awan mo ti may patak derapasdek. Pagadalan, wano, nagiti pagtrabahuan ti nurses. Yeso adi mo parigatin taba game. Amamuam da dya balasang. Kalpasan na. Damag madagos na Danubyo na. Tanuawan na ke armumaun. Agyaman ang iti panang itulod mo kanyak dito'y dagos ko, Eric, ha? Ay, nagdagsan mo nga mindag itiraminta nga awit kao. Awanan yaman na, Manong Dario. Ay, dumanon ka di taon nagatag kapita pay. Ay, kwa Manong. Intong maminsan ton, tadapay ngamin pag nakita. Madagan ka. Ay, huwag kayang. Di mo't kunam ngagbirbiro ka iti mabalin mo apagabangan. Temo kita dadwa silid abakante ditoy. Uwan ko nga, Manong. Ang imsanan. Anusak pa lang ti makipagnayad iti ayan daw litag ko. Sayang ti pagabang ko. Sa bagay,
Wala kitawan paringot iti ayan ni ulitag mo. Nasaysayatan na makipagnaid ka kan kuana. Makaminos ka pa talaga. Uwan manong. Timot landlid iti sumungat. Ada kadwana. Mga nuday ta tinakaala iti bagbagak abakan ti asilaid. Ha? Manong Dario. Kita kasla pamilyar ti babae. Timot babaya ka na yun alumabas iti pagububraan tayaw. Isong magpaisaw ni Madam White Liday. Naibag nga oras mo, Dario. Ay, kastamat kan ka, Madam. Adamat ka, Duam. Agbirbiro ka dimot iti pagabangan na. Apag gusto, adapay may sabakante. Uwan madam, agbirbiro ka, kat ala akong tibakante asilid. Na. Ading, tulungan kan. Ha? Tulungan kan. Siya kung timang ibagkat ititimba. Ha? Sige, kat agyaman ako unay manong. Awan na nyaman na, ading pintas. Kahit ko namlatakan niya akon manong. Okay. Ay, panagkunak kat agkatawanan talaeng. Iswa, kidawag nga, awagan naklatan iti Eric. Okay, naisati ko na. Kabarbaro ka kadimat aborder dito ay, Eric. Ay, uwan. Naggidan talaga ngay makar, hindi na panalawas. Okay. Ay, sige, tagdigo sakpay. Alas 8 nga minti klasik. Ang mga numaladawak. Sige. Pakaragsakak, tipan nakamamukun ka, Kate. Wow! Nagbanglumat makapabisin. Anya ngay deta ilot-lotong, Eric. Ako pinakbat. Ay, wow! My favorite. Oh, talaga? Paborito mo ti pinakbat? Wan. Iso nga minti kanayon nga iluto ni Mami. Tunggal agawid ak ijay laon yun. Mabitang atay, mga laka iti si Daam. Ay, wow! Nagbanglo talaga. Agyaman na ka. Awan na nyaman na, Kate. Adapay naluto ngayon na, boy. Mahala ka. Amok adi ka pa'y nakaluto itiin na, boy mo. Sige man nga rod. Amangan nga min no nabang lesson di nabatik itay agsapa. Agyaman nakmanin, Eric. Awan na nyaman na. Basta si ka, Kate. Ay, wow! Nagbanglumot tante pinakbat mo, Eric. Ay na, makapabisin talaga, Eric. Ha? Sika talaga, manong Dario. Pinalpali yung nakman ako na. Bilibag mat iti diskartim, Ha? Ni, anya diskartim ay bagbagam manong? Napaamo mat adagos di balasang. Amo na ka di nabayagan na pagpanpantasyam. Shh! Tangiwat mo, manong Dario. Nagloko kan? Anya pagpanpantasya na sasawam mo. Amangan no damakangag. Kat sa balti pan nakahawat ta. Ibagadan tukid din aman niya kisak. Sa balya talaga no nataerti may sa lalaki anya. Babae ti kumawiwit anya. Anya? Kahit arma mo na. Di ka kapoy-kapoy. Amangan no maunaan da ka pa iti sabali dita. Dahan-dahan lang, manong Dario. Jack pa'y nahala ti husto, arik nana. Amwag pa'y mat ti husto akababalin na, Ay, agawaan ko naman dun. Di ka bayag-bayag. Ay, sus, iti day dya kinapintas na. Imposible nga awan agar aram ken kuana sa balay. Una amitan, sakbay amaladaw ti amin. Morning you wake up in the sunless light. Wow! Di lang pala magaling magluto. Singer na. Gitarista pa. Guwapo pa.
Kaya saan ka pa? Kay Eric na, ha? Ayos ah. Una, kasla nakapackage at 3-in-1. Anya? Ay, uwan gaya, Kate. Agin inom ka iti arak? Uwan wine? Yup, any kind of whiskey. Huh? Mabalin matlat at hard drinks. Gilbis, pwede. Uy, ayos ah. Mahilig akmat nga night out. Chill-chill lang. Karkaro no stress ak iti studies ko. Ah, so go tayo sa Gilbis tonight? Yes, why not? Game! Sing all your ages, all your perfect imperfection. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end. Agpakaturog kayo man, Mat! Saan kayong aubingan tapno anawaan? Pasado alas 10 iti rabi Kitaan nyo matbasit tanay makadisturbo kayo man. Pasensya kayo nante. Sorry. Anya ngay, punak ngamin kan kaadi mo pigsaan tagkan. Sorry naman. Kasi katirigat na. Naagab-abang lang na tao. Sagat plywood lang ti divider. Ultimo karatikit ti katrigat mangag. Anya? Sika talaga. It's the end nga roden talaga. Sa susunod na lang ulit. Oo na. Anyan. Bitin ti ininom ko. Sana bale, adupay matyal daw. Maturog nan. Itikas na. Masapat ang mariing inton bigat. Adapay trabaho. Adamat klase. Anya pa ngay. Una na. Kat agyaman akmanan iti oras mo, Kate. Okay. Awan ang yaman na, Eric. Agyaman akmat iti oras mo. O sige, rumor kan dito silad ko, tamaturog akon. Apo, ay! Naimasan yung sakit iti nagtagay di rabi, Eric. Mayat nga ron ti kakantaan me. Edi kwan, adamot tin nagtugtog iti diding. Ay kat na disturbo man nga roden ti diskarte Uwan naman ang. Apay nga main nga ijay kay pa naginom. Rimwar kay kumalata. Amoy umat abawal tinariwawa iti boarding house. Uwan nga ron. Sayang talaga. Angem sana bale. Rumor kami inton sumaruno. Iti kasta, awan ti disturbo. Kan madisturbo. Kang ronahan ti amin. Saan kami ama disturbo? Ay katuan na ngamin. Mapan kayak pasyar iti lugar nga da silaw-silaw na. Naimbag nga oras mo, Eric. Kastamot kan ka, ma'am? Diya ko nagpalpalikaw pa, Eric. Ha? Kana ka kamis mo ni Kate. Ang mga nudi mo amo. Ha? Nadlaw ko ti kinadagkat yo. Adda na kaibaga kanyak akanayon ka no ti panaginumyo iti ayan ni Kate. Ma'am. Kitaan nyo Di yo kumaunay. Nang runa iti rabi. Ngamin makadisturbo kayo kadagiti karro pa. Amoy mat asimple laang to'y papaabangak. Kas makita mat. Plywood laang ti divider na. Tanangan nyo kumadagiti gargaraw yo. Nang runa kat common ti banyo kan kusina. Madam. Jak ipagal ti panagsinangad yo iti kanakak. Ngam itapay laang. Ibaga kon daytoy kan ka, Eric. No kasano ti kina-istriktok. Adayo ana is-istrikto ti ina ni Kate. Nang runa unay ti amana. Naikamang ti kapsat ko iti pamilya dagiti abogado kando Dr. Ijay La Union. Baknang ti pamilya na kaikamangan na. Iso ati kayat da kat makaadal mo't ni Kate. Madam. Iso apang nga asim ta di mo disturbon ti kanaka. Jak kayat alaksidan ti pamilya na. Gapulaang iti awan kaas-askan na abanag. Rugyak ka din ti agpalitada manong Dario. Nalpas ko na tinimpla ti siminto. Nakiwar ko.
Ay, apaw. Sa bali talaga mat inspirado ti may sa tao, right? Ha? Ay, kat siyempre manong. Agam, naguray ka man. Sinong batan na kan sa amat ni Kate? Ha? Pagkuna mo ngayon, manong Daryaw. Ay, so, si Bagam tipod no. Nobyam ka din ni Kate. Sa bali kahit tingursiit mo ita. Madlawan na ragsak ka. Ken, ay na, pagatlapayag mo ti sembaw. Anya? Lukas ta, nubya maun. Uwan manong. Ay, yun oh, champion ah. Iso na lang. Takam amok akanakan gayam ti mismo a landlady tayo. Ken baknang da kano a pamilya. Banag adi naman nadakdakamat. No kasi nga gis istorya kami manong. Ay na, itinagan niya yan. Awan tibak na, nguno marigrigat. Ti importante ang gininayat kayaw. Dayta, ti imulam iti panunot mo. Irek. Nagpintas dito eh. Saan ka di, Kate? Uy nga, Eric. Adda nga min makita a view. Nalamiis kan presko ti angin. Wen, saan nakaskadag iti daduma a restaurant? Awan lang aro ni view na. Nakapudpudot pa eh. Naku namon, Eric. Agis istoryata pa Pag-urayan ta iti order ta amakan. Si kaman tag istorya, Kate. Ha? Kate na istorya amin nanti may papan kanya. Muna ko, manipod sa ka aging gatulo. Angam si ka, awan pa'y na istoryam kanya. Uray maipapanla ko may iti pamilyam. Ma-stress ka lang na istorya at ti pamilya ken ka, Eric. Iso adimon panunutan ti may papan iti dayta. Tinapatag ita kat kata. Ti agdama ang mapaspasama. Anya? Anong? Eric, dayta daytoy. Isong awan nga rod sa bali a pagsaritaan ta. No saan ang may papanlaang kadata. Oh, aday tan ti order ta. Mangantakit din. Mabisi nakuna yan. Happy graduation, Kate. Sabong para kan ka. Wow! Talaga 3 red roses pa'y tintad mo, ha? Siyempre mo ta. Oh, ato'y pa'y. Anya nga dito. Wow! Kulay pink ni scarf. Magusto mo matlakad eh? Launay, nang runakit in regalo ti lalaki nga ipatpatag ko. Apo, nagmayaton adenggan. Aywan gayam. Dadakkel mo ka di dagiti nang imartsakan kay tay? Un Eric, ngam nagawid damat sa adagos. Ada ngamin okasyon ide balay inton bikan. Kasta ka di? Wan, iso nga ag-celebrate ta ita arabi eh. Ngamin, masapa ak nga agpalaon yun inton bikan. Agawid kay Gilaon yun, kunam? Wan Eric, di kagdanat. Agsubli ak matla nga dagos. Kate, lokatang kumatiri daw. Ni Eric da ito'y. Sana nakalak. Kate. Naglinis mo tanti silid ni Kate. Awan mo tanti iti kagawa na dito'y. Eric. Madam. Apay, saan ka diya nagpakada ni Kate idikalman kan ka? Nagpakadamat kit ni ma'am. Kuna nang agsublimot la dagos. Iso ti kayat na. Agsublimot lang dito'y. Saan a pinalubusan dagiti dadakkel na. Iso nga impaalan ti ina na dagiti usar na. Inyawid dan ijela unyon. Kat agpa-Amerika matan ni Kate inton umay alawas. Anya? Aginom takit di nga aginom, manong Daryo. Agpartag taman. Ay, sana. Dapat trabaho tayo itong bigat. Gusto tinainom ko. Pampaimas la iti turog. Nagunag-notisin na mo, Eric. Kaya't wasurutan ni Kate ijilaon yun.
Jakmat amo no sa dino abanda ti pang surutakin ko na. Jakmat din makontak ti cellphone number na. Agraman ti Facebook Messenger na. In-block naksamot din. No talaga napatagkakan ko na. Pacheck ngay pamuspusan na ti amin. Tap na makontak na ka. Nga ta? Wan, mamati ka kanya. Sapay la ko mga takas ta, Manong Dario. Eric. Ni, da kayo gaya, madam. Juan, iparenovate ko to'y balay apag-abangan nyo. Kat kayat ko ada kayo matla ang timang trabaho. Ibagam tokin ni Dario ta kayat ko makasarita. Uwan, ma'am. Aywan gayam, ada kasinsin kong agtrab-trabaho ijay testa. Amangan no kayat mo ti agenrol ichay. Ibagak tatulungan na ka. Ha? No graduate ka kadagiti short course ichay, matulungan na kan tupay nga agabroad. O anya, kayat mo ka di. Uwan, ma'am. Kayat ko lang unay. Kat agyaman na kada. When Miss F. Nakayawanak iti kinapintas ni Kate. Iso nga idinaadaanak iti gundaway ang makaamamukin kwa na jakon pinaluspusan pay. Inananusak mo't ati naggasgastos para iti panag-date me. Aging ga asinong batanak. Tila pagbulbuludak pay idi iti motor tapno maitulod ken masundok laeng numapan iti pagadalan. Ngamno talagang awan mabulod ko, an-anusan minti makipilpila nga aglugan iti jeep. Kasjay tinagbalin arutin mi iti lasod ti tallutawan a panaggayam mi. Aging gaan naggraduar, nagpakada nga agawid, ngam saanen a nagsublipay. Nasaktanak iti kastaunay, nang ronak at kala at latan ti panagpukaw na. Awan pay pulos pang kontakak kenkwana. Manu abulan mo ti panagbarbartak ko idi, tapno ti kunak kat malipatak ni Kate. Idi in-offer ti ikit ni Kate kanyak ti vocational course nga ipapaay ti TESDA, in manugutak. Ingaad ko nga ron tinagadal kabayatan ti panagtrabaho, aging gaan nakalpasak kat nagabrodak. 6 months ti imuna a kontratak dito'y Japan. Nagawidak pay laang nga ron dita Pilipinas tapno agbakasyon iti maysa a bulan. Kat iti panagbakasyon ko, jak ninamnamang agkita kami ka ni Kate. Daytoy nga ron tinak istoryaan iti sumaruno asurat ko. Kat sapay ko ma, tapadaanan nyo ti may kadwa apasat ti pakasaritaan ti biyag ko. Tuy pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Jak pa'y makaitad iti komentar. Ngamin saan pa'y matanalpas to'y padas mo. Uray no kasta, pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Kat padaanan mi ti may kadwa apasat ti surat mo. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Iti daytoy agundaway, intay ituloy ti may kadwa apasat ti padas ni pagayam tayo nga Eric. Iti umuna apasat, intay na amuan anagayat ni Eric iti may sa abalasang, adi na pay na amam mo. Idi naadaan da ito iti gundaway tapno maamam mo na ti babae, dinan pinaluspusan pay kat nagkadwada nga rod iti may sa boarding house, no sa dino kat common ti banyo kan kusina. Dito'y daan nagsiningad, aging gaan na bukal ti ayan ayat da. Inaram ni Eric ni Kate, nagayan ayat da iti lasod ti tallo atawan. Kabayatan ti panagadal ni Kate kan panagtrabaho met ni Eric. Napintas minunaan nayas ti nagbalin a relasyon da. Aging gaadimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang agawid pay laang ijay La Union. Angam daksang gasat ta saanan a nagsublipay. Malaksid iti dayta, pinutad na pay amin a komunikasyon da kan ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon tigasat da. Ingaad na tinagadal kat nagturpos. Aging gaan nagabroad. Idinagawid dito'y Pilipinas, di na ninamnama ti panagsabat manan ti dalanda kan ni Kate. Makapagsarita da nga ta kat masungbatan ni Kate dagiti sa lodsod ni Eric.
Intay nga ro dandanggan ti may kadwa pasat ti padas ngayon patulod ni pagayam tayo nga Eric. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo maun. Dandani di ka na ilasin na, Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Dario. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahil taman di pasalubong agpaisaw. Eto eh. Talo at t-shirt. 5 kalugong. Nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin nublatem. Nukas dya mapan kagtrabaho. Ay na, agaman ako na, Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangpay keng ka, ha? Awanan yaman naman ng Dario. Aywan kayam. Di mat nang rugin ti panagbeng, ha? Intayo man mat pumasyari decision road. Ay, wala. Adu manid dagiti tagilahu ijay. Adu ti magat-gatang. Nudyak agbiddaut. Intun umay alawasan ti Session Road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar intun bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, sak ditaw, sak dita. Wen nga rod. Ado nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Dario. Iti day dya banda ti pagpwiston ta. Kaslasan unay nga ado ti tao ijay. Wen nga agpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno ah. Mabit lang. Apa, Eric? Kaslan kay tinakita ka magmagnay ti bangir. At dantumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sabi no tinagturuan na. Ay, sus. Iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Diyak mabalintag bidot manong. Talaga ni Kate tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan ko na. Ang mga nukay ingas na lang, mat, Eric. Intaga agbirok iti pangananta. Tanay, mabisina ka. Umay ka na. Si Mangput kagaya man, Eric. Wan, madam. Hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti anti. Ha? Manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. Kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatanda pangalak iti cellphone number na. Uno Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko makasarita ni Kate. No jak agbidtot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso dito'y bagyo. Ha? No kasta? Iso nga rod at talaga tinakitak iti kalman iti Session Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon na papapanan. No kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na. Ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kan kwa na. Itayak pa ila dito eh. Agtalo oras ko pa ikit din. Ay, nakaado akong itinakapiabara ko. Gamawan sa maoray ko. Pinasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita akman iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito yung madamdama. Oy, Eric. Agorder ka lang, Manong Dario. Di kagdanag, tasyak ti makam mo. Di ko na mo may tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ti Facebook account ni Kate. Nabiro ka.
Awan nga rin, Manong. Panagkunak, saan mo talaga mabirukan ti tao nga aglemlemeng? Ha? Ada siguro dakal arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada, kinuna nang agsubli, nga saan ba't na nagpakpakita? Pinutid na pa'y amin na komunikasyon niyo. Naku, parang something wrong Istus, kasta sa bahali man nanti agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Awan met. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay kinikait. Nang runa itikas jay akino natiikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Itiad niya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso ang masapula makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di, Manong. Karga am ti basong, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talagayam. Speaking words of wisdom, let it be. Nag-imasan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kasi iti sigod, gwapo lang ta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kahit kumusta kan? Ada pinmintas ka. Ay sus, irugin manan ako nak Eric. Sigudan anapinta sa kanya. Ay, uwin mo't kiti Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito ay. Ang mga no, mabaling ti agsaludsod kon ka. Agam, agtuga ko may. Kwa. Agmay may saka ka di, wano adakat ma'am. Ay, kwa. Eric. Be, adan sa awak mo. Uwan nga rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akon iti kotse. Ngam sumaruno ka matladagos, ha? Nakitak di pa nagsarita yung kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwata. Ha? Alaro markan, sakbay ang makadlaw. Ay, Uwan. Sige. Umaya kon. Be, kasangsangpad mo pa ilang araw na. Ay, kwa. Uwan, Eric. Ang rumwarak matlang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tanto lang ang tiagsarita. Bye! Di Eric. Pang-asim. Ibatam ko. Pangasim. Agsarita ta ko, ma. Ura e pagbid lang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti mo ka nagbasulakan ka. Iso pangasim ta kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Oh. Ibatam nga roti makatagtugaw ka. Nakababain. Kita ang datandag iti tao dito restaurant. Nagyaman na. Apay, ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapay, pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook. Kan Messenger. Napukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akong arumwal. Oh, at iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta. Di mat kayat mong agistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dahito yun ti inururay mo akan ito. Itapay lang. Agkitawa kon iti pamakawan. Gaputa ado dagiti saan ko ana ibagakan ka.
Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaunak. Mabigbig-big ti pamilya mi ijela unyon. Nakaadal da amin nang runa iti side ti amak. Kaadwan kadakwada kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni papa. Nababa ka nung amin data. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Ti kayat na. Nurse. Doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni papa. Imbagak kan kwa na ti anugot ko ang mga lay ti nursing. Nulakit di ta umanugot met iti kayat ko. Adituyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa a kondisyon. Mga laak itilo kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakadaakan ka nga agawin. Karabyan na day chay. Ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isa sangpot ko ichay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano. Nga anak ti kumpadre da papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak matan nakapagkadkad. Gapo iti day ti apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak matan iti namnama. Nga agsabat pa iti dalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Kaya nagbayad ka dagiti tuition mo. Isong ay parupamat ita kanya, kasta ka di. Nga utang ko kan ka ti amin. Saan nga iti kasta, Eric? No amom la kumano ka sa no akmat anasaktan iti kastoy anapasamak. No amom la kumano ka sa no mati panagregregat ko iti. No amom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrikat kan nagsakit, Eric. Saan la asi ka? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan. Kat, kasano tangarudan ita? Mabalin ka di ngay sublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sika pa ilang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti pusok. Ay ayatam ka di. Wan. Onya. Saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun. Adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat. Managayat. Naasikaso. Kanjali. Iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ang gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayan ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpet ka pa'y. Amok nga adan tumatla ang masarakam a babae. Nga iso ti mangayatkan ka itinapod na. Kate. Among ka di a Carl, Eric. Timpanagan ko iti anak mi kini Blake. Anya. Juan. Babaeng kan ko na. Sila lagi pagtalatakan ka. Kat ulitak manan kagki daw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anyangin nga rod. Kat adamatan agtagi ko iti pusom. Di ka madanagan. Napakawan kan. Kanaklunak tigasat ko. Barang iti saan ngagbayag. Ket masarakak matan ti babae apara kanyak. Agyamanak, Eric. Ket pagyamanak unay ti pamatag nga impaay mo. Idi panawan nga daak iti sidong mo.
Awan anyaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagijay. Kaya't po, no? Ngamin, inayat kan impatag kay di tikas taunay. Kaya't pagyamanak matipamatag ngayon pahay mo. No pa'y nabayagan dahil di apasama ka. Agtalay na tulat tati lagi piti puso ken panunot ko. No panpanunotek kasla imposible. Ti amok idikat kadagiti pelikula laang amabuybuya, dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nang runa ti panangiasawa da kadagiti anak da, kadagiti anak ti kompadre da. Nang runa ti ibagbagada, nga ti baknang ket paralaang kadagiti padada, abaknang metlaang. Ngampud no gayam amapaspasamak met iti pudpudno abiyag. Sangapulo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, ngem na lang to paylaeng iti lagip ko. Nang runa ita tatsyempo manan ti panagbeng nga ditoy bagyo. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate apagpaspasyaran. Ijay session road idi ti kaykayat na apagtamtambayan mi. Kamaudyanan na nasungbatan matlaangan dagiti saludsod ko. Naragsakak para kinkwana. Ngamin amok ang naragsak matan ni Kate iti binukal na a pamilya. Nga ore aging gaita kat baruak paylaang. Iti agdamakat addaak dito'y Japan nga agtrab-trabaho. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Daytoyan jay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adalat ta jay kunaan tayo nga sayang, ngamin saan kayo ang nagkatuluyan. At least naaddaan kayo iti kunada a closure, kat nasungbatan met dagiti saludsod mo. Naragsakan ni Kate iti sidong ti sabali, isong ag-move on kametten pagayam ko. Mamatiak a masarakam metlaang ti babae a kagasatam. Alakastan pagayam, Eric, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inteek kan biyagita kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Joyce, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami ang nagkalaysa, ngam adamay sa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti patag ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Anya matanda din luto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalin mo alutuan? Ah? Iko, pasensya ka kuman. Diyan ko nakapan ijay talipapa itay. Tapno gumatang itilutpok asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi ti inlutok manan ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito'y unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinaimas asidaan. Nagpigsa nga min titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby ang mapan gumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, kasi ka tinapan gimatang. Nagadong ay pagpagam! Sumardang ka man! Intun ko, ipuruwak ko di tarupam da ito'y natangayin lutom. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo maibayag ti panagden namin. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek ngamin ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakkel ti anak ko, abo ulat ta ti pamilyami. Wan,
Si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka. Sika. Kasla saan ka amasyan iti bagim. Salbag di kas na biyak! Jason, anya ka din dito nga raramidam. Anya ka matan. Apeng agbutak ka matan iti usar. Di na bibiyakan. Bibiyang mo na dahil amin nga usar. Usar ko na ito amin. Anya? Usar ko amin. Tiyata dito boarding house. Abal! Ada yung pundar mo. Anya ka din dito nga ipagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't kong aramitin. Tawan bukod mo apuntar. Anya man di aramitin, awan bibiyang mo. Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itatana usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din da itang aramidam. Apay akas na kamatan. Panunutom kumamot ati anak ta. Agung-ungat ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutang ti anak ta. Bigbigat. Jaket ti adu asaw. Amo majaket ti kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaan. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka. Awan mo tirabi asaan ka nakainom nga agawin. Mariribo ka na kanya ti parikot mo. Panawanak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat asumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagan. Jason, kasarsarita ka. Agsubli ka ditoy. Jason! Eh, aglablaba ka ba, Joyce, balasan ka. Tata? Uba-ubang pa'y na ita anak mo. Apay, awan ni G-Sound. Aday dya nagtata. Nabartak ngamin asimangput idirabi. Iso aday dyan, nakaturog pa'y lang. Anya? Ay, una yan, ti klase na itang ama. Ay, Joyce, pasensya kan iti da ito nga ibagakan kawan. Ha? Kanayon ko nga may namanggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awang makagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya makikita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itikasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang sakripisyaw ken agan anos kada kayo adwa. Agasam, mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni G-Sound, adda di tangag barbartag. Intun sumangpait, bukawan nakapay. Ibagbagakken ka na. Kasayaatan nga aramidam, kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di anaimbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na ka matipatpatag. Di na kakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Gusto ka iti da itang imbagam, friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manan. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bugkawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pa'y kadi nga at dapay ti mas worse nga aramidem na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan a padakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet. Kan na diskarte ka iti biyag.
Anya ti kunam, pumanaw ka? Kat kadwang ti anak ta? Wen Jason, pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makita, awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata. Jak amo no anya ti makagapong, no apay akanayon nakapasakitan. Dahi ta ti paglaingam, agdrama. Dulamin nga mo. Nung pumanaw kayo, alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsublyan pay. Anya? Ti ko nam lapdan ka iti papano mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan ka ito nasakit ti ulok. Anya? Ala! Pumanaw kayon! Siyak pa yun ti mangirwar kadag iti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagpagak? Ay, saan? No imbagam a pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Tapno mom, saan kayo ang napatag kanyak? Anya? Siya akong ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayon. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lang asyat iti anak yo. Ay, wen nga rod, friend. Nagturad mo tin anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pay. Wen nga rod. Jak impagarup apay-payson na timbaga na nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mi ta, friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason. Patibkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta, friend. Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang nga inaramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, Nagalas ti ugali day tiyay nga ama ti anak mo. Awanan bain. bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pag nga asim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo di mon suplyan. Nalabosan ti kastangar aramidan na kada kayo. Gusto kumamatan di manu atawan anagan anus kay ti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang. Gaputain ka rin iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya konsumyan. Agyaman akno kastanak ko. Ti bagim kan ti anak muratan ti panunutem. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Wananang. Iso amanipod ita. Agtrabaho ka. Para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangrugi ngagmemesa. Ngam nasaysaya atan na ita. Naululimak ti panunot mo. Napanggap mo tagsubli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko? Ha? Di ka matanagan iti anak mo. Tada kami kanina ng timakam mo. Ha? Agyaman ako na manong. Awan na nyaman na. Iso na lang tay karim kada kami at di mon subsublian day jay at Jason. Saanin manong? Ikarik day ta. Di kagbalin na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakankuan na. Dasakit para kada kami a pamilya makastater aramiden na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ninanang kan ka. Ti bagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasaya at mo tayo nagsubli ka, friend. One friend. Nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom, ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na, agyaman ak unay Melanie. Agyaman ak at talaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na, ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanin ang mapasamak day ta? Apay kasta ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa nga min ang nagsweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam.
pautangan ka pa'y lang Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam. Aging ga ka di ita kat awan lat ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Diyakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok amabailak dayto eh. Ay, wana. Pudno da ita. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Tima ko na a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Menani. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amarik na makasla marigrigatan ka. Ngam intun agangay, mairwam kanto. Tandaan am dayta, friend. Una yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak namin, friend. Sayang ti aldaw. Unay kan aya, friend. Ngam panunutam kumamat ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an-an na yan. Ay na, kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngam, mairwam kanto, friend. Idi adda ni Jason, si kalat tamot ti mga aywan iti bagim. Isong awan nagdumaan na ita nga awanan day di tao. Joyce? Jason, Kumusta ka? okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin na bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayim mo. Ngem, awan na kaibaga kanyak no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngem binilin ko amin agagayem kan akin am-am mo kanya. Asaan da nga ibagakan ka na sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamblabwasak itikan ka. Pulos ajak imparik na napatag kayo nga aginak kanyak. Ha? Ngem, manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin nabidot ko. Kumusta gayam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dino man ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangtad iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligaan amangtad no di mo kayat. Addakan ka dayta. Pag yamanak no suportaran. Ngam no saan? Okay lang. Nasabat ko ni Jason EJ Town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti kunana, friend. Nang kumusta? Ngam, ay na. Patsyam day ta, kumusta? Amangan kit dimot numaasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon tinagbiag asiksika-laang. Kan sikalaang timang supsuporta iti anak yo. Kaba alamat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day a tao. Unay kan. Saan mo't, friend? No iti, kasta unay ti panang ipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipata mon amamin pinsan day a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naadaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pa'y, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo. Inayat kan impatag ko ni Jason iti kastaunay. Ngam gapo ta imparik nana asaan kami anapatag kenkwana nga agina, ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Nagrigat para kanyak ti mangrugimanen, nang runa ket syakla ang tinamnamaan ti anak ko.
ngam amok kan mamatiak akabaelak para iti anak ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Joyce. Ken ka pagayam Joyce. Awan serbi ti panagdan na no awan ti peace of mind ama ko na. Isu a panagkunak kat kasayaatan ng dayta nga inaramid mo. Ti panawam ti lalaki, asaan mo mat amarik na ti panangipatag na ken ka. Pudno anarigat ti mangrugimanen, ken tumakder kas amakan ina ti ubing. Ngam awan ti imposible iti tao ana diskarte. Alakastan pagayam Joyce kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adomdomngag. Ti surat nga inta ikan biyagita kat manipod kani pagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Jack amo nurumbang winusaan nga inak istoryaan tinaaramidak idikal labas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumatan dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasanda isu an naawi sakmet an nagsurat. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabagir a balay. Ni ading mo a Vicky ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir. Ni manong mumet nga Edgar. Ni Edgar tinagbalin a katulungak. Tapno maipundar ko daytoy a balay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita, kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na. Nasayat mo't nga ron do kasta nanang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo na, imbes asya kumatinang tulong kada kayo, angin saan man. Ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Tinapatag ita, kat nakarwarkan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan apan nakaibalod mo. Kat mga barwanan kan anak ko. Wan gayam nanang. Sa dino ka di abanda ti nakaitabunan ti anak ko. Ay iko. Anya ti kunam Nelson. Nanang, lukatan nyo tiri daw. Na Edgar da ito Siya kung ti mangilukat itiri daw nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapailaan nga birbirukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya kan wan. Tasanda ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Ungayam. Sa dino abanda ti nakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin da ko man Nelson ading. Anyat kaya't mo asawan Manong Edgar. Pagbababaw yakon ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Nagwari ka Manong. Anya di tangay pagbagan. Di ka maawatan. Ilaw-lawag mo kuma. Anya ti basol mo. Ni Jeric. Inlibak ko ti may pamankan ko na. Sana natay ti anak mo. Anya? Si Bibiyag ti anak ko. Uwan natin ko. Si Bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang tinapanunot mi apamuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya tinaramid yu ti anak ko nanang.
Inla kumiti anak mo iti may sabak na nga pamilya. Anya? Apay na arami dyan kasi, manong. Amumat ama nagsakit iti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iswa na pilitan kami anang ilako kan ko na. Pagkawanan na kami anak ko. Pagpababawian minti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Adda akong dito'y balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito'y. Sapay ko mata makitak. Si kaka din ni Nelson? Ti baro a driver mi? Uwan ma'am. Ni sa Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka. Ta isuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adakon! Oh, iho. Nakasangpad ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo iti Cebu? Okay lang, mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wan anak ko. Iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kahit kung tagin na tanabanuga ka nagbiyahe. Sige, Janet. Nakasaganan ti silid mo. Ringan da kan tulangan, inton pangal daw. Agliman abulan mo iti kunam apagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko nga min ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka di ti pagtrab-trabaho am anak ko. Agpapaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kayat mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kaat, kumusta ti anak mo? Nagkita kayo ka din. Wala nang. Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, aya nga ingat no ibagamlangan kan kuha na si ka ti pudpud no nga amana. Sana nang. Adan iti nasayata kasasahan ni Jeric. Ket makitak mo ti panang ipatag-una yung dagiti nangampon kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikitakin kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. Dakan ka anak ko. No iso ti amo mapagsayatan ti anak mo. Iso nga ro daramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Ano ti maipay ko kada kayo? Namuha ka may isa kagayam nga ex-convict. Kat adda ka sa mamarter, saan ka di? Kuha, sir. Mga not da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan, sir. Nalinis ti konsensya, sir. Awan da sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanog ka mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatam? Uwan, sir. Apay ngamin nga itamla nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar? Awan matkit didakas na. Kumusta matirik na mamakakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot latipan ang trato na kan ka. Kinapod mo naman ang kayat kong harak ko kunti anak ko. Kayat ko nga ibagakan ko na asyak tipod nung amana. Agam amok adinak pa dyan. Kan may sa dinansapay amo nga isukat may salag nga ampon. Naragsak kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan mamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray jakon maamuan ti kinapudno, ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Anya? Ada ka dirumbang amamuak may papankan ka? Agsaw ka?
Jerry, anya ka diti. Edgar, Ma'am Rowena. anya tar aramidam dito eh. Ako, mama. Intulod ko lang tikabsat ko dito eh. Kabsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Tiyan niya, mama. Ada ka di mo yung maipapaniti da ito tao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Ada ka ita dito eh. Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay, mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin, mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapudno, may papan iti kinatao. Inampunda ka laang kini papam. Anya? Saan, mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampun. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limad mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Ha? Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kini papam. Ngam, naamuan mi iti doktor asa anak ama ka anak. So anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay naka. Ha? Sino nga rin nagitipod no atatakil ko? Ni Nelson tipod-podno nga amam. Anya? Saan? Saan na pudno da ita? Pudno, Jeric. Ni Nelson tipodno nga amam. Saan ama ilibak dita? Gaputaag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno da ita, mama? Saan ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jak tumaklo nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dahil tatitandaanan nyo, mama. Jeric, ada bisitam. Kaya't nakamakasarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. At dala kayat kung nga ilawlawagan ka. Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti ilawlawag yo. Di nasayaan. Panawan kayo pa'y. Itikas na. Makapagsarita kayo anaimbag. Anya ti kasapulang kanyak. Umay nakadipilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito ay tapno dumawat iti pamakawangan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalo dak itilasod ti 20 atawan. Apay? Ubing ka ba'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso tigis tayo nakatayama. Diyak amoy di ti pangalaki ti pangpagas ko. Iso napilitan na kasi murot ka dag iti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panang ibiyahe mi. Kadag iti kontrabando. Sinanib na kami dag iti pan nakabag iti lintag. Kat nakapatayak. Natiliwak. Kat nabalodak. Anya nga ruti kaya't mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko maidin anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanin na ko, ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akas amam. Hanggang sapay lang ko, ma. Tay bilang na kas may saan na singid na barkadam. Barkada mang ipatpatagkan ka. Si dada na tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko? Anak, pudno ka di tinangag ko. Wan tatang. Napakawan kan. Katsapay ko, ma.
Tamapakawandak mat, iti sana nasayata pa ng trato kada kayo iti kalabas. Awanan yaman na kanyak, anak. Importante, kat napakawandakon. Tatang, ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurang kan ka. Kan may pakitak ti kinasayaat ko nga ama. Agyaman ak tatang, kat ikarik nga aramidak mat ti amin, tap nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wan Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngem pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak matlaang. Napanaknakan ngamin a self-defense laang tinaaramid ko abasol. Napakawanak matan ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita at danduang apu kumi nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agundaway. Kat agnanaedak mat ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan no kasjay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Dahiti mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Nelson. Ken ka pagayam, Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputa inturong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita ken nakapagpinnakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalugan ti pigsam. Dayawan ka iti tibker ken kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag. Nalabit a naragsak mat itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsakyo nga agama. Agraman dagiti apu koyo. Alakastan pagayam Nelson, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita, ket naadaw iti padas ni pagayam tayo nga Raisa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Raisa. Manipod na ngagakday ito a programa, ison ti kanayon ko adangdanggan. Ket padpadaanak dagiti baro nga uploads yo. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kabibiyag mi nga agasawa ket amok a pakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti padak a naessem iti drama. Tawen 2007 idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Tallo ti tawen na idi pinanawak tapno mapan makitaged iti sabali a pagilyan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rod ti agsalaysay, 2 a bulan, sakbay nga aglepas ti kontratak ijay Hong Kong. Ay, kamaudyanan na. Dandanin malpas ti kontratak. Ay na, magagara na kunay ang makakita iti agama. Kailiw ko unay idan ang makita. Ni Alex matiwawawag. Hello, lakay. Apag gusto ti yawag mo, kalkalpas lang ti panag... Raisa, bakit? Pangasim ta agawid ka kuman. Ha? Apay, Alex? Intaray mi ti ospital ti anak ta. Anya, apay, anya tinapasamak iti anak ta. Sigun ka dagiti doktora nang tamingkan kwa na. Ada ka nung infeksyon ang nakita da iti tiyan na, bakit? Ha? Anya nga infeksyon da ita? Ada ka nung bukol iti tiyan na.
Kat masapol ang maopera ti anak ta. Anya? Iso nga agawid ka kuman. Dua pa'y abulan ti palabsan, sakbay amalpas ti kontratam dita Hong Kong. Hanggang mabalin, agawid ka dagos para iti anak ta. Ipamuspusak ti panagawid ko. Agawid ak nga agawid lakay. Nakakasimot ti anak talakay. 5 lang ti taon na. Nakaroon ti sakit talaklang aman na. Bakit? Uming pa'y, tapno lang aman na dagito'y arigat. Nagadun ti tugtudok na kankwana. Masya na ko ni ti anak ta. Pero bakit? Uray siyakla kumanti aglak ami ti rigat na. Siyakla kuman lakay. Gusto bakit? Agpada talangin ti marikrik na. Alam ka sa pulan ti agbalin anatib kar iti dayto agundaway. Ale. Agkararag ta. Amok adina tay baybayan ti Diyos. Santa mapukawan iti namnaman. Amok nga espalan na iti paggad ka anak ta. Sa nabalik, nalpasan ti clearances ti anak ta. May pasidungan iti surgery. Iso nga agkararag ta bakit? Urayan tayo pa iti resulta ti biopsy, iti bukol na ikat ti anak iyo, Mr. Mrs. Doktor. Kasano ka di kabayag ti panaguray mi, Dok? Dahil ti Jack pa'y maibaga, Mr. Amangan no iti lasod ti makadomingo wenno 2 Domingo. May patulod pa'y ngamin iti Manila tayo jaya mabiopsy. Ngam, agimbag ka din ti anak mi, Doktor. Jack pa'y maibaga, Mrs. Urayan tayo pa iti resulta ti biopsy. Tayo sunto ti pakaamuan no kanseros ti naika na bukol iti tiyan ti anak ti. Nakakasimat ti anak. Ikararag tayo. Asapay la kumata negatibo iti kanser ti anak iyo. Nakaturugan ti anak ta bakit? Aginanakan. Amang ano niya pa tumapasamakan ka. Diyak kaya't apanawan ti anak talakay. Dito yak lang si ibay na. Mabutang ak. Amangan numapukaw ta ti kakayso ng anak ta. Gapo iti sakit akimpat kan kuana. Bakit? Di ka kumagsaw iti kasta. Diyak malapdan ti agpanunot iti negatibo lakay. Agbabawi ak anang panaw kada kayo iti agarup do atawan. Diyak la kumanap na panidyo Hong Kong. Tapno na aywanak ti anak ta. Agkaganat ti mapampanunot ko. Nakakaasim at ti anak ta. Gusto bakit? Agtalag tayo ti Diyos. Amok adi na tayo baybayan iti anak ta. Raisa, ano yung napasama? Kumusta ti anak ta? Impanday ti emergency room ti anak ta. Gapoy ti nakaro sakit ti tiyan na lakay. Anya? Uray lang tirtiri-tiri tayo. Gapoy ti nakaro sakit ti tiyan na. Anya ti ko na ti doktor. Manamapay lang ti panang taming dagiti doktor kan ko na lakay. Tsak lakit ti mapakawan ti bagik. Nadadaga sa mapasamak iti anak ta. Di ka kumagsaw iti kasta. Uston, di ka nagsangit. Urayan ta ti resulta ti panang taming dagiti doktor iti anak ta. At yun ti resulta ti biopsy ti anak iya. Nadingitan mi, agam kanseros ti naikatabukol iti anak iyo. Kaya ti sakit ang marikrik nanay ta. Naduktalan nga daman ng tumora nagtubo iti tiyan na. Anya ti kasayatan nga ramidan mi doktor. Tulungan da kami kuma. Ispalin niyo ti anak ko. Taramidan nyo ita kat mapan kayo ijay Philippine General Hospital wano PGH. Naimbagi dya ita dalibre apakay confine ti anak iyo. Kan adu ti espesyalista ang mga sikaso kan mang tamingkan ko na, Mrs. Nakakaasim at ti anak ko. No,
Mapay nga isupay lang ti aglag kami ti kasta klase ti sakit. Masapol kami nagkemo ti anak iyo. Iswa na sa sayar no ipanyulangan ni Jai iti kabitan na panawan. Sige, doktor. Tungpalan may ti balaka diyo. Anak, patib karam ti pakinakam mo, ha? Amo ka kabalan day ta, anak. Sumagmamanulangin nga oras. Makasangpat tayo ng ospital. Diyos ko, pangasim. Tulungan na kami. Ispalam ka diti pagkat ti anak mi, Diyos ko. Paimbagam ko ti anak mi. Ada kami na dito yabay mo. Lumaban ka, anak ko. Diyos ko. Kasyam ti anak mi. Pangasim, Diyos ko. Di mo ko pabaybayaan. Lumaban ka, anak ko. Lumaban ka. Nalpasan ti kemot ti anak tayo dyan Manila. Anya nga ti planom lakay. Kasapulan na latta ti doktor amang tamingkan ko na dito Ilocos, bakit? Dito ay matan nga kemo. Tadamot pedia oncology dito ay. Private tayo dyan lakay. Kabailan ta ka di. Kasanan ti gastusan tayo. Di mo panunutan ti magastos, bakit? Ipamuspusak ti amin. Tapno agimbag ti anak ta. Lakay. Kasaritak dananan. Tamang isalda tayo pa'y langit ti suksukay kadaga. Amin asan ni Kuwata. Isalda ta. Ti importante kat agimbag ti anak ta. Nasaysayatan nga dito yung agkemo. Tapno makainan na adagos. Kalpasan ti panagkemo na. Adayo unay no dyan Manila. Nakakasi ti anak ta. Hindi ka nagsangit. Amok asan asinsinan ti pagdaldalanan tayo ita. Kasapulang nagbalin tayo anatibkar para iti anak ta. Masapul nga ipaita ti amin akabalan ta. Uray maibus amin apundar ko. Kansanikwa tayo. Basta gimbag ti anak ta. Dayta ti kapatgan, bakit? Mr. Mrs. Kaya't kayo akasarita itinalapat. May papanitian niya, doktora. Kumusta ti anak mi, doktora? Nakapsot una yan ti bagi ti ubing. Ladigit at kaibaga. 50-50 ti tsansa na nga agbyag. Anya? Doktora, awan ka din ti sabali a pamuspusan. Pangasayo tayo spalon nyo ti anak mi. Pangasayo tayo bagayong agbyag pa'y ti anak ko. Doktora. Kas nagandak, maawatak ti marikrik nayo, Mr. Mrs. Diyak kaya't taglibak ka na kayo. Kinapudno na. Masyanak magtani ti ubing. Nakakaasin ti anak yo. Diyos ko. Tulungan na kami kani. Pagimbagam kani ti anak mi. Ay kami tinananay apigsa. Tapno may lasat na ti sakit. Arikrik na. Talaga nakakaasin ti anak ni doktora. Saan mi pa na makasarita? Makita mi mati kasasad na. Iso adinirikcho kayon. Mabaling yung matlatay iti mangala iti second opinion iti sabali pa nga espesyalista. Nang runa kat biag ti anak yu ti pagsasaritaan. Masapol nga desisyon tan, bakit? Anya ti kayat mo asawan, Alex. Gusto ti ko na ti doktor. Nakakaasin ti anak ta. Diyak kabalaan nakit kita ang tilangana. Nasakit man. Ngip ka sa pulan nga klunan tigasat ka anak ta. Nganya ti desisyon mo para iti anak ta. Isumat ti desisyon ko, Alex. Bakit? Kaskan ka. Diyak matan maibturan nakit kita ang tilangan ti anak ta. Isungan niya ti desisyon mo.
Iso ti masurot lakay. Parbangonan. Idison ti anak na iti ka matamaturog kamatan. Awan pa inanam. Manipod naggapo tayo di ospital. Saksaklutong latan manipod inyawid tayo di rabi. Di ka kadimaktangan. Saan, Alex? Saan to, Apolos? May anak lang kuma iti aramidag iti anak ta. May amay pariknagkan ko na ti panangipatag ti maisa nga ina. Inaan ang panaw kan ko na iti lasod ti dua atawan. Tapno maikag kuma iti nasayata kasasaan iti biyag. Kastoy mat tinapasamag. Bakit? Di mo ayayan ti magim. Awan ti makaamu kastoy ti mapasamag. Nabilang lang. Saan kunton ama aramid ti kastoy iti kaano man? Raisa. Agmay sa lang ti anak ta, Alex. Ipatpatag ko unay ni Nathan. Iso tinang kumpleto iti pamilya binukal ta. Raisa, bakit? Ipapastan ti mangiparik na kankuana iti panangipatagta. Nagsalungay ngayon ti anak ta. Awanan ti anak ta. Awanan ti anak ta, Alex. Pinanawan na ti anak ta. Awanan ti anak ta. Raisa, nakaw. Nakita mi tirigat kan sakripisyo yung agasawa para itiday di apo ko. Tata. Nalabit nga daplanaw tinabarswa kan ninitan. Kan kada kayo ngayon bate na. Aka pala dingit lang, tatang. Inaramid mi ti amin akabailan mi. Napukaw matlang kada kami. Dahita ti pagladingitan mi unay. Anak ko, ikarigatan tayo nga aklunan, tinagbalin agasat ti anak iyo. Talaga siguro nga aging galangan ijay tinted tinamarso abiyag na dito rabaw ti daga. Uwan, tatang. Nasakit man. Amok akabailan mi ka ni Alex da ito eh. Agtalinagid iti puso kan panunot mi. Tilagit da din Nathan. Alex, pangaasim ta palubusan na kuma. Ha? Kayat ko ti agabrod manan. Barang nalaklaka ang makalipatak. No makumiko makiti trabaho. Kan tapno makaurnong takat matubos tamat lang dagiti naisal data sa nikwata. Idi agkasapulan ta para iti anak ta. Sang kalapdan, Raisa. Kasi iti sigod, nakasuportakan ka. No iti panagriknam, kat nalaklaka ka ang makalipat no gabrod ka. Sige, si papalubusak. Agyaman ak, Alex. Agyaman ak, unay kan ka. Innam titawan ti anak mi idi pimusay. Saan ang mailadawan asaem tinarik nami nga agasawa. Nagsakit. Ngamin agmay may salaang nga anak mi. Ngam kaasi ti apo na iliwliwag mi matlaang daydi apasamak. Kalpasan tinasurok talo atawan apa nagtrabahok ijay Taiwan, nagawidak ket naaddaan kami manen iti maysa nga anak.
Ti saem anarik nami idi ket nasubadan iti di mailadawan aragsak. Gapo ta pinaraburan da kami manen ti Apo iti anak kas kasukat day di nagawan nga anak mi. Ita innaman ti tawon ti anak mi ket iso ti nakaimatangan ti atensyon mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Makapaladingit tinagbalin apadas mo pagayam ko. Saan asinsinan tinagdalanan yung agasawa. Nang rona kat agmay may sapay nga anak, tinakapasamakan ti kasta. Saan tayo amalapdan dagiti sumangbay apagteng, wenno panubok iti biag tayo. Isong awan ti maaramidan tayo, no di ti agbalin anatibker amang saranget iti anyaman apagteng wenno panubok adumteng kada tayo. Sapay la kumangarod pagayam, Raisa, ta iti laksid dagiti saem ken pait a naglabasan nyo ket agtalinaedlad ta ti pammati ken panagtalakyo iti namarswa. Kablaawan kayo iti panang pasangbay yumanen iti baro abiyag nga isu ita ti anakyo. Nalabit adaytan ti supapak ti Apo iti rigat a naglabasan nyo. Alakastan pagayam, Raisa, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan dagiti compilation tayo itaalawas. Katkas iti kanayon ko nga ibaga, pakaragsakan mi unay ti ingkay panagdengdengeg, ket sapay kuma ta nakaibati kami iti adal ken liwliwa kada kayo papagayam. Sapay kuma ta di kay tumauma adumngeg ken mangpadaan kadagiti sumarsarunupay nga uploads tayo. Toy pagayam yo, Freya Simsim, amangak akam kas Miss F, dito'y laeng programa tayo alagip ti napalabas. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.